Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер. Студияда Артас Канзычаков. 9 майда прай чир ӱстӱнде Илбек Чиңіс кӱнін таныхтааннар. Пістің хазнада пу ӱлӱкӱн хаҷанох иң тың кізі кӧңнін кӧдірчеткен, прай чонны піріктірчеткен сын чон ӱлӱкӱні полча. Пӱӱл Хакасияның кӱні Ағбан городта. Пу пайрам хайди ирткеніңер пістің хабарҷыларыбыс тимнеен кӧзідігде. Хакасиядаң Илбек Ада чааға 60 азыра муң кізі парған. Кем дее ибзер хазых айланған, нинҷе кізі тізең пу Чиңіс кӱні ӱчӱн тыннарын пир салғаннар. Амды ол иң хан тӧгілістіг чааны кӧрген кізілернің тӧллері 9 май кӱнін иң улуғ ӱлӱкӱн чіли таныхтапчалар. Ағбанда Чиңіс кӱніне чарыдылған парадта Хакасияның чааҷылар пӧліктері, МЧС, істіндегі киректер пӧлігінің кізілері, чиит, постарын чааҷылар службазына тимнепчеткен ооллар араласханнар. Марш хоостыра олар чыылысхан чон алнында иртчелер. Кізілер харах частарын чазырбинчалар. Уғаа тың аарлығ пааға турысхан Илбек Ада чаада тутхан Чиңіс. Ағбандағы пастағы Май площадьынзар чыылысхан чонны пу пайрамнаң алғыстааннар Хакас Республиканың пазы Валентин Коновалов, депутаттарның ӧӧркі чӧбінің кнезі Владимир Штыгашев. Пасха даа чоох тутхан кізілер пу чарых ӱлӱкӱннең алғыстап, иң пастап паза чаа полбазын тіп алғааннар. Ол туста тізең «Ӧлімі чох полк» тіп чӧрімнің араласчылары Ағбан спорткомплекс хыринзар чыылысханнар. Прайзының холларында оларға аарлығ кізілернің сомнары. Пу хызыҷағас іҷезінің ағазының сомын ал чӧрче. Хығырчабыс: Карачаков Василий Петрович. Пала пархазы Даша аның чаа чолын чахсы пілчеттір. Хайдағ орденнер аның полған, хайда чааласхан. Махачы чааласхан ағазына поғдархапча. Мында иң пастап пу хызыҷахтың паба-іҷезін махтирға кирек. Піди полған на кізі Илбек Ада чаада араласхан туғаннарынаңар ӧсчеткен тӧлге чоохтап турза, чааҷыларның аттары хаҷан даа ундулбас. Орыс таа кізілер пісер пас киліп, чағын кізілердеңер чоохтап пирерге сурынғаннар. Юрий Поляковты пістің хакас чонында кӱрестең мағат харбасхан оол тіп таныпчалар. Ол позының ағазынаңар чоохтапча, поғдархапча. Чахсы чааласхан ағазына аарлығ хумартхы тас ол позы турғыс пиртір. Ідӧк пістің чоохтасхан Ағбанның чуртағҷызы Андрей Тинников. Пос тілінең чахсы чоохтас полбинча, че ағазының, майор Тинников Максим Микеевичтің сомын хайди даа кӧзіт пирерге сурынған. Ол танкта позын айабин чааластыр. Я, пеер «Ӧлімі чох полкта» араласарға килген полған на кізінің чӱрее тибіріпче. Аннаңар даа полар пу чӧрім алғымнаң алғым полып одырча. Пу минің папамның харындазы, дядя Яков Фёдорович, родной харындазы. И вот ол сразу чаа пасталғандох, сразу ол ниме, чааға апарысханнар. И пленға кір партырлар олар Харьков хыринда. И вот, ну, ол чааласпаанда, иди вот андағ ӱлӱс тӱс парған. А Германиязар, видимо, апарысханнар анда ӱрен. И вот аның захоронение, вот пар газета пістің, хаҷан ол ниме, уже 70 чыл ирт парғанда, соның ана газетада кӧргебіс. Хайдағ-да шталаг, ну, в общем, ниме, анда захоронение, аның номері пар. И газетада прай ол газета Абаканда печатать полғаннар, ниме, что вот андағ кізі анда захоронен, прай аккуратно, оларды, ниме, ухаживать полчалар ол, ниме, захоронениені. Пу пабаңар? Пу абам, я. Хайди чааласхан, хайдағ? Ол 42 чылда парыбысхан чааға. Анаң 47 чылда демобилизовался. Чааласхан Северо-Западный фронт, Центральный фронт, пастағы Белорусский фронт, пастағы, ікінҷі, ӱзінҷі Украинский фронт чааласхан. Ол чаада мотоциклист полған, пулемётчик, разведчик зенитной батареи артиллерии. Аның справка осколочный ранениенең халған, фотографиялары халған. Чоохтаҷаң ба ол хайди чааласханын? А мин кічіг полғам, аны чахсы пілбинчем мин. Ниме, сурығға даа маңнанмаам мин аны. А, ниме, фотографиялары фронтовой халған прай, ол книжказы тоже анда халған, ол, ниме, разведка зенитной батареи артиллерии, 42 39 чыл, 37 или хайдағ чылдағох ол книжка, разведчиктернің книжкалары. Пу самолёттарны немецкий хайди опознавать поларға, ниме. Книжка, фотографиялар фронтовой прай халған. Тӧреен-ӧскен чирі, нимеде, Беск район, Соос-Пилтірнің. Пабаңар? Пабам. Аха. Хайда тӧреен-ӧскен чирі, хайда? Соос-Пилтір аалда. Вот. А раньше Асхыс районы полған, ам Бейский районда. Соос-Пилтір. Хайда чааласхан, чоохтаҷаң ба? Чоохтаҷаң. Ол пастап Пинский чаада участвовать полған, ниме. Анаң 42 чылда пар, нимелері. Анаң бронь полған, инструктор полған, райкомның. Анаң бронь сняли, чааға, Отечественный чаа пар. Анда. Анда хайда чааласхан? 22-ҷі гвардейский дивизия, чоохтаҷаң ол, воздушно-десантных войск. А, анаң сразу мынаң парып ох, Новосибирскте формироваться полтырлар. Анда учебкада пол, анаң, вот, сразу с Курской дугазар попали на прорыв полз. Вот. А, ну, Украинаға читіре читкен. Анда ӱс хати палығлы, 43 чылдаң комиссовали, ибзер. Вот, кавалер орден Красного Знамени. Чӧрім пасталарын Ағбан спорткомплекстің алнындағы ачыхха чон толдыра чыылыс парған. Кізілер танысчалар, Илбек Ада чаада полған тоғын чағыннарынаңар чоохтапчалар. Иди чонда Илбек Чиңіс тутхан чааҷылардаңар чоохтар тӧлдең тӧлге парарлар, олардаңар сағыс ӱспес. Пӱӱл Ағбанда ирткен ӧлімі чох чӧрімде 20 муң кізі араластыр. Улуғ чааны ирткен кізілер сомнарын кӧрзең, олар ідӧк пу кізілернең хости парчатханға тӧӧйлер. Олар тіріг кізілер чіли Илбек Чиңіс кӱніне ӧрінчелер. Ағбандағы Чиңіс паркында ӧлімі чох полктың араласчыларын ӱлӱкӱнге килген чон удурлаан. Мында иртеннең сығара пайрам парчатхан. Олған-узахха иң хынығ орын ол чааҷылар техниказының кӧзідии. Паза хайдағ оңдай полар ыырҷыларға хорғыстығ техникада ойнап аларға. Пастағы Май площадьында, тізең, улуғ ойын турғысханнар республиканың иң артых хоос чайаачы ӧмелері. Пӱӱл «Чон кӧглері» ӧме тӱстелгеннең 30 чыл толча. Аның хоостыра піс пу саблығ ӧменің араласчыларынаң чағын танысчабыс. Пӱӱнгі кӧзідігде педагогика наукаларының кандидаты Мария Сергеевна Арчимаевадаңар кӧріп алыңар. Ол Хакас Республиканың ӱгредігдегі тоғынҷыларының узын тилітчең паза алғытчаң институтта аймах культура кафедразында тоғынча. Паза ӱгретчілерінең айғасча, оларны учебниктер пазарға кӧніктірче. Ідӧк ол айдас тахпахчы паза парсах иҷе-ууҷа полча. Пу кӧзідіг 2010 чылда суурылған. Мария Сергеевна Арчимаеваны Хакас чиріндегі ӱгретчілер чахсы таныпча поларлар. Ол республикадағы ӱгретчілер узын тилітчең паза алғытчаң институтта 18 чыл тоғын салған. Пу тус аразына педагогика наукаларының кандидаты полча, тоғыста махтатча. Сағам ол позының орнында тирге чарир. Аймах культуралар кафедразында тоғынча паза ӱгретчілернең айғасча, оларны учебниктер тимнирге кӧніктірче. Халғанҷы туста пу институтта наа тӧл учебниктері сығарыл сыххан. Наа учебниктер, ол анда и методиказы, и дидактиказы саринаң прай кӧрзе, улуғ хала парча. А учебники нового поколения, ол мында уже и дидактический, дидактика саринаң, методика саринаң. Ол прай саринаң кӧрзе, пасха учебник поларға кирек. Если тігі учебниктер полған, хайди тирге, грамматика сарина кӧп тартылҷаңнар. А пу учебниктер чоохтанарға, кӧп чоохтанарға. Ам ӱгретчелер, я, чахсы чоохтанарға, орта чоохтанарға ӱгретчелер. Пасхазы ол сархинаң полар. Амғы учебниктерде пасха сағыс, пасха сағынарға ӱгретчелер. Ам чиит чонны алыңар, я, хайди олар пасха сағынчалар. Пу тоғыстаңар чоохтаза, Мария Сергеевна аны Ағбандағы ӱгретчілер тимнеҷең училищедең пасталған тіпче. Сигіс класс соонда, я, 70 чылда мин пеер алдыра Ағбанзар киліп, педучилищеге документілерім пирібіскем, анда 4 чыл ӱгреніп алып, аалзар парғам. Аалзар парғанда анда 3 чыл тоғын салғам, нандыра айланып, я, не, анаң городсар килерге сағын полғам. Городсар килерге сағынғанда, городта хайди, ноға-да чиитте андағ сағыс полған, городта чуртаза хайди чирде чуртирға. Мин мындағ прай городской квартирада чуртирға кирексім. Анаң мин ӱгретчі полбин, ниме, пӱдірігде тоғынарға сағыныбысхам, хайда квартира пирчелер. Анаң анда 7 чыл тоғын, тӧрт комнаталығ квартира ал полғам. Ӱс пала тӧрт полғам, пока квартира тоғынғанҷа. Анаң квартира алғанда хайдар институтсар кірібіскем. Институтсар кірібіскенде, мағаа уже 30 час полған, я, чииттердең хада очно ӱгренгем. Улуғ частығ ӱгренерге кіргенде, хомай ӱгренерге чарабас полған. Ағаа хоза сӧбіреліг кізі хараларда тоғып турған. Ол ох туста студенттер чуртазында ӧткін аралазып, ол 4 чыл профкомда полған. Чииттер синің хыринда. Олар кӧрчелер, аха, Мария профкомда. А хомай ӱгренминче, харазын тоғынча, я, и олар идӧк хада маттап кӱстенҷеңнер. Ам хай пірелері тіпчелер, ниме, іҷе-пабалары чохтары, мин анда Ирина пістің полған, Кира, ам тоғаслазыбыс тіпчелер. Мария, син пістің іҷебіс чох полған, я, син іҷелеҷілеп сағынҷаңмыс хай пірее тустарда. Хай пірелерінің кізілері армияға парлапсхан, палалығ халғаннар, я. Мин профкомда тоғынып, пу хайдаң ахча минің студенттерге ал пирерге, профсоюзный фондтаң, ректорский фондтаң или факультетский фонд, андағ ахчалар полып чатыр, я. Аны прай піліп, я, мин ол группама, ӧмеме, я, хада ӱгренчеткен, андартын 30-ар, 40-ар даа салковай алла пирзе, я, уғаа чахсы полҷаң. Анаң полтыр, кізілер армияда полза, полысчаң оңдай парох полтыр институттардаң, аны піліп ал, прай іди алағлап пирҷеңзім. Анаң пірсі тидір, ю, Мария, тіпче, ниме, минің кізім армияда полған, тидір, а син хайди, тиди, тіпче, ниме, ол нимелерді піліп алып кӧместең, ахча всё равно алып пирҷеңзің. Андағ нимелер профкомда тоғынчатханда пілерге кирек полчатыр. 4 чыл профкомда полғам, ниме, ревизионный комиссия, ниме, устаам институттың полностью ол ниме. Мария Сергеевна, сірерге ол идӧк полысхан полар сірернің постарыңарның сӧбіре полғанызы. Аннаңар пілҷеңзер, палалығ кізі сидік, іҷе-паба чох кізілерге идӧк ӱгіс. Я, но, а мында хайдағ? Полысарға кирек. Хайди тирге, ещё анда даа талоннар пирҷеңнер. Хай пірелеріне талоннар азыранарға, ниме. Уғаа чахсы адырҷаңнар. Анаң Этель Ефимовна полған пістің председатель института, ниме, студенческий, ниме, головной, ниме, профкомда. Ам ол Америкада чуртапча. Мария, тіпче, прайзын ала полысчазың, позың хоть талон алып алзаң. А мин сағынҷаңзым, позым тоғынчам, апсам тоғынча, піске читер. А олардың анаң-мынаң іҷе-пабалары чоғыл, кізілері армияда, пала холда, анаң андар сағынҷаңзым, хайди даа оларға кирек, а минің хости арғыс пар даа тоғынчатхан, и позым тоғынмалчатхам, хайди даа, ниме, тыңнап килебем. Ӱгретчілер тимнеҷең институтты маңнаныстығ тоосхан соонаң, чиит ӱгретчіні Ағбандағы 12 саннығ ортымах школазар алчалар. Анда ол пасталығ класстар ӱгретчізі полған. Хоза пасха класстарда хакас тілін апарған. 90 чылларда хакас тілін школаларға кир сыхханнар. Пір чыл тоғынғанда мині институтсар чӧптеп алғаннар килерге. Методист поларға. А институтсар килгенде хайди чӧптеп алғаннарында, чарадығ пирібіскем, хайди тирге. Анаң сығара, 92 чылдаң сығара, я, мин 12 школадаң пеер алдыра килібіскем, анаң сығара 18 чыл мында тоғын парим. Пу тус аразына хайдағ чидіглер сірернең пар мында, паза хайди тоғысты чыл сай піди тоғынза, ниме, хайдағ-да пасха нимеде ӱгреніп одырчазың, я? Я, анзы андағ. Пеер пістің институтсар килгенде тоғынарға, мин Людмила Николаевна Толмачеваның орнына килгем. Ол декретке парғанда, методист, пасталығ класстарның методисі полған, аның орнына завкабинетом, пасталығ класстарның ӱгретчілерінің килгем. Анаң 2 чыл пазынаң ол тоғысха сых килген, Сергей Васильевич Росяйкин полған анда даа, я, ниме, мині тіпче, школалар нандыра парчатханда, ноға нандыра парчазың, пасха тоғыста чидерзер сағам мында. Анаң мині артыс халған, и анаң тоғызым, ӧӧн тоғызым мында полчатханда, хайди аспирантураға кірерге сағын полғам. Анаң аны мин 98 чылда аспирантураға, 1998 чылда аспирантураға кірібіскем, 2002 чылда пу педагогика наукаларының кандидаты адын арачылаам. Ам 2002 чылдаң сығара кафедрада тоғынчам. Ол кафедра поликультурного образования тіп адалча. Анда ӧӧн тоғызым полча минің, ниме, пу курстарға килчеткеннерні прайзына лекция хығырарға. Минің ӧӧн лекцияларым, я, пу этнопедагогикадаң андар алдыра, поликультурный пілістерін ӱгретчілернің кӧдірерге, поликультурный образование сархинаң, ӱгредіг сархинаң кӧдірерге. Поликультура теені ол ниме полча? Вообще, піди кӧргенде, я, ол поликультура, многокультурность, поликультурность или мультикультурность, ол пастағы ла пасха. Поли, мульти, много. Ол много пістің орыс сӧзі, я, а поли ол латынь сӧзі, тоже кӧп таныхтапча, и мульти ол греческая основа. А ӧӧнінде мында кӧрерге кирек культураны. Чоннарның многокультурность, значит, ол сархинаң, культура сархинаң кӧбізін. Пасха-пасха аймах культура, пасха-пасха чоннарның культураларын таныстырарға. А ікінҷізі хайдағ тоғыстар? А ікінҷізін пу авторларды ӱгредерге, учебниктер пазарға. Піди чоохтирға ла оой: ӱгренген, тоғынған. Ипчі кізее тізең ибде тоғыс читче. Сӧбіреде ӱс пала ӧсче. Сағам олар улуғлар, прайзының пос сӧбірелері. Улии минің пастағы хонығымның, я, Алёна. Ол пу ікі палалығ, улуғ палазы 16 частығ. Ам 9 класс тоозып, я, ниме, школалар тоғынарға анда 3 кӱн ме, 4 кӱн ме тоғынарға кирек. Андар чӧрібісті. Пірсі ол хызыҷах улии, паза оолағас пар. Санёк тіпчебіс, Санёк, Огонёк ады, андағ аппағ сырайлығ, прямо кӱнге дее пірдее кӧбінче килістіре адап алғабыс аны. Позы, аның кізізі ол Пӱдірігде тоғынған, ам ЖЭК-та тоғынча. Анаң ікінҷізі минің, ниме, Миша оолғым, Михаил. Анзы Москвада. Мында чуртапчатхан кічіг оолғым, ниме, ол политехникум тоосхан. Политехникум соонаң анаң, ниме, институт бизнеса аны тоосхан. Аны ахча даа тӧлеп ӱгреткебіс. Ипчі алған, ам олардың хызыҷахтары 5 частылар. Часханатсар чӧрче, теелбек часханадынзар чӧрче. Улуғ сӧбіреліг кізі часхылығ, пай кізі тирбіс. сірерні, я? Я, палалар піди чыылыс парзалар, ах-ох, мында пірдее харығ полбинчаттыр. Мин хазинам, хастығ хазинам, андағ ох кӧп палалығ полғаннар, я. Олардың пала-пархалары илееде, чайғызына ағыл салыңар, ағыл салыңар, анох сағынчам, хайди прай палалар андар ла парлап салчабыс, тынанзын тіп. А пірдее, тидір, чиитте майых паҷаңзым тіп, ол пістің палаларды кӧріп чізе. Ам позыма даа читкенде, я, ниме, хазинам тіпче. Ам ол илееде частығы, 86 час, 87 час толар, я. Тіпче, Мария, майыхпинчазың ма, піди прай сууласчалар иирде, тіпче, килчелер синде, чӱгӱр чӧрчелер, майыхпинчазың ма. А син, тіпчем, хайди майыхпазың, мин идӧк майыхпинчам, тіпчем, палаларды кӧріп. Палалар кічігде тізең, хада хонғаны полбаан полза, Мария Сергеевна ӱгренерге тыдынмасчых неке. Хости кізіні оңарчатхан, хабасчатхан кізі пар полза, ипчі кізее сидіктерні дее тобырарға ниик. Минің Константин Константинович, ол андағ кізі. Ӱгренерге дее тізе, пірдее харығ полбас. Ӱгренерің килче, ӱгренерге сағынчазың, ӱгрен. Ам даа ол палалар ӱгренерге ле тізелер, пірдее прай полызар, ниме, ол сархинаң позы ағыр ӱгрен полбаан, аның горный техникум пар, бурильщиктер, мастер бурильщиков. Тоосхан, а, ниме, направлениедең сыхханнарында комиссия ирт полбин халған. Ам ол, конечно, хомсынча кӧмес, хазии кӧмес, уянды. А позы мындағ пӧзік ӱгредігліг пол полбаан, анаң пасхазын че ӱгренерге ле тізер, прай полызам. Андағ, ну, амыр халыхтығ кізі. Мария Сергеевнаның паза пір хынған сӧбірезі «Чон кӧглері» ӧмі полча. Я, ол ӧмені ікінҷі сӧбірем тіпче ол. Ол «Чон кӧглері» ӱнзер мині ол тігі квартирада чуртапчатханда, Крылова 71-де чуртапчатханда, Галина Кузьминичнава хығырған. Ол улуғ турда чуртаан. Тидір, Мария, анда ниме, «Чон кӧглері», ой, анда даа ады чох полған аның, тӧстелче. Анаң че параң. Ӱзінҷі репетицияға мин килгем уже анда. Пістің ады даа чох полған анда аның. Сағынчазың, тоғыста, я, майых парчабыс. Понедельник, четверг хор 6 частаң. Хорға килзе, майыххан хайдар кір парча. Кізінің, хайди тирге, пастап килзе, прайзы юрта ох, соонаң майых парды. Анаң кӧрзе, пістің 2 час, 3 час хор парча, я, турып алчабыс. Майыххан даа чоғыл. Ол ікінҷі чуртас пол парған пу хор. Ол даже хайди тирге, ну, сӧбіре тее чуртас, я, тоғыс та чуртас. А пу хор, наверное, пістің ікінҷі бе, ӱзінҷі бе чуртастың аразында ол. Ікінҷі чуртазына алай тоғысты или хорды тиңне турғызарға чарир. Ам сағынчам, піс, я, 20 чыл чӧр салғанда піди алдыр ол хорға, я, сағынчам, хор чох пол полбас тіспіс. И полған ла піреезі, пірееде сидік полыпсам, майыхпысам тіпче, чӧрбессем, наверное. Чох, паза кӧрзең, понедельник читче или четверг читче, пазох читкен полча, хатхырбиннаң кіре салған полчалар. Вот піди ікінҷі чуртас тирге чарир аны. «Чон кӧглерінеңер» аның ӧткін араласчызы, концерттерні иптіг апарчатхан ус кізі нинҷе дее чоохтирға тимде. Анда олар прайзы харындас-пиҷелер чіли пол парғаннар. Пістің хор пар, я, ансамбль пар. Пістің ансамбльдің істінде тӧстел парған 5 чыл пазынаң ох, 15 чыл уже, хакас инструменттерінің ансамбль тӧстел парған анда. Уғаа ӧткен араласчылар пар. Анаң пістің ікі чон узы мастер пар, мастера «Золотые руки», чон узы пар. Анфиса Петровна Райкова паза Елизавета Григорьевна. Андағ улуғ аттығлар. Пістің костюмнарды, прай сценаға сыхчатхан костюмнарды олар тіккеннер, хоостааннар. Анаң анда пістің пар андағ Копятин Николай, Копятин, ол пістің теелбектерді прай турғысча. Анда пар пістің Тамара Чаптыкова-Каянович, хайдағ ус кізі. Прай ниме пілче. Кибелістер пасча хакас тілінең, орыс тілінең. Анаң позы ох ол кибелістерді толдыр пирче. Анаң пу гипстең, я, лепнина тіп адалча, аны итче. Анаң ол хомыстаң ойнапча. Анаң ол пу тасты, я, піди ох-ох, ӧң тастарды ох-ох итіп, унна чілеп, ниме тіп, уна тіп, я, картиналар, хоостар хоостапча анаң. Анаң ызырғаларды мында сірер кӧрерзер, наверное, пістің ызырғаларды, я, тадар ызырғаларын. Уғаа же сіліг. Ол итлеп пирче піске. Холы позы машиналығ чӧрче, руль кистінде. Палыхчы хайдағ. Вот ипчі кізі палыхчы полчатхан, ол, хайди тирге, удаа учурабинча, а мында ол палыхчы. Мин аны піліп алғанда, Худай сағынчам, прай сархинаң, я, ус холлығ кізі. Андағ орыс тіліне аны айландырза, я, сборник талантов тирге чарир. И андағ полған на ал, я, пістің хорда. Полған ла, я, пістің уғаа мындағ таланнығ кізілер. Амды пӱӱнгі кӧзідібіс тоозылча. Амыр-хазых чӧріңер. Таңда пу ох туста тоғазарбыс. Анымҷохтар.